คือลูกสาวนะคะอธิษฐานตั้งแต่ปี 1แล้วเขาก็คงฝันว่าให้มายืนตรงนี้ในวันนี้ก็ฝันเป็นจริงแล้วนะคะตบมือให้พี่หน่อย Standing in front of you guys today is the result of a prayer and a dream of someone who, when she was studying first year in college, and that person is Ernie. Let's give her an applause. คำถามคือมาเป็นคริสเตียนได้ยังไง The question is, how did I become a Christian? มาเป็นคริสเตียนได้เพราะว่าความรักของลูกสาวล้วนๆเลยคนนี้ล้วนๆเลย I became a Christian because of my daughter's love. This daughter Ernie. แต่ในขณะที่เขารักเราก็คิดว่าเราก็รักเขาเหมือนกัน Wow, she displayed her love to me, and I know, and I thought I loved her too. ก็เลยสู้กันอยู่2 ปีเต็มค่ะ We have been fighting for 2 years. ตอนที่เขาไปเรียนอินเตอร์เขาอยากเป็นคริสเตียน When she was entering the international school, she wanted to become a Christian. แต่แม่คิดว่าคงไม่ใช่หรอกคงจะเป็นเพราะว่าสังคมพาไป But as a mom, I think no, maybe not. Just perhaps her environment that was leading her that way. ก็เลยสู้กันแล้วก็ไม่ได้จริงจังอยู่ประมาณ2 ปีเต็ม And therefore, we have been fighting and wrestling for about 2 years. จนกระทั่งวันที่เขาจะต้องมาอเมริกาก็คือเขาติดที่เบอร์กลีย์ Until the day she was to come to the U.S. because she got accepted at UC Berkeley. ก็เลยโซนไปถามเขาเองแหละว่าอยากได้ของขวัญอะไรจริงๆไม่ควรถามเลย And at that point, I approached her and I asked her, "What do you want for your gift?" เขาก็เลยบอกว่าขอเป็นคริสเตียน She said, "I would like to become a Christian." แล้วแม่ก็เลยบอกว่าโอเคแม่ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวแม่เป็นซาตานเอง Oh, if that is the case, then I will be the Satan. แล้วเขาก็ไปอเมริกาเลย And then she deported to the U.S. ค่ะแล้วเราก็เลยเริ่มเคว้งก็เลยทำอะไรไม่ถูก And I started to be drifting, wasn't sure what to do. ก็เลยหันมาเป็นคริสเตียนเลย And I turned to become a Christian. ทีนี้วันนี้จะไม่พูดว่าเป็นคริสเตียนแล้วแบบมายังไงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จะบอกว่าวันที่มาส่งเขาที่เบอร์กลีย์นะคะเขาหันหลังไปเนี่ยจากเราโดยที่เป็นประเทศที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่รู้จักใครเลยสักคนเดียว I'm not gonna really talk about after I became Christian what happened, but I'm not gonna talk about the day when I sent her off to this new country. She knew no one in the U.S. แต่เขาหันไปเจอจอย And yet she somehow turned to joy. แล้วเราก็บินกลับบ้าน And then at that point I flew back to Thailand. แล้วเราก็ไปโบสถ์ And I went to church. แล้วโบสถ์นั้นก็คือโบสถ์ของคุณริยง And that church belongs to our brother Riyong. แล้วเราก็มารู้ว่าคุณริยงเป็นศิษย์ของอาจารย์สว่าง And at that point I learned that Riyong is the student of Ajahn Sawang. ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราในชีวิต Therefore everything that happened in our lives, ไม่มีอะไรเลยที่เป็นเรื่องบังเอิญไม่มีเลย nothing is by accident, nothing at all. พระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างให้เราเสมอเอเมนไหมคะ God provide everything for us. Amen. ทีนี้เรามาคุยกันว่าเป็นคริสเตียนเราได้อะไรคือไม่ต้องเล่าว่าเป็นคริสเตียนมาแบบไหน Now let's talk about after becoming a Christian, what did I receive? Let's not talk about how I became a Christian. แต่ก่อนอื่นจะพูดว่าจะบอกทุกคนว่าคนที่นี่ที่เป็นคริสเตียนที่นี่เนี่ยโชคดีมากมาก First, I want to tell you that those of you that are Christian in this country, you are very fortunate. เพราะว่าในประเทศไทยแล้วอย่างที่อาจารย์พูดคือ 0.01% จริง Because in Thailand, it is really 0.01% Christian. ๆดิฉันเป็นคนหนึ่งที่มีครอบครัวจีน200 คนนะคะครอบครัวจีน200 คนจริงๆ I ใหญ่ am มาก a person that came from a Chinese families with 200 members. ๆแล้วอันนี้เป็นคนแรกที่เป็นคริสเตียน And Ernie is the first Christian in the ดิฉัน family. เป็นคนที่สอง And I am the second person. แต่ชีไปอเมริกา But she left to the U.S. ข้าพเจ้าอยู่ไทย
มองว่าเป็นคนบ้า and they view me as someone who was crazy ขอย้อนไปนิดนึงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นแบบไหนจะได้เข้าใจว่ามาเป็นคริสเตียนเราเป็นยังไง Let's go back to my own life a little bit of before I became Christian how life was เป็นผู้หญิงคนหนึ่ง I was a woman ที่มีธุรกิจนะคะ I ran a business ดีมาก the business went really well ๆมีลูกที่น่ารักมากๆถึง I 3 คน had the cutest children 3 of them ภาพพจน์สวยงามในสังคม The image was beautiful in the society's eyes ประสบความสำเร็จทางโลกมาก In the world I have accumulated so much ๆอยาก success กินอะไรอยากใช้อะไรได้หมด Whatever I want to eat I get them all พอมาเป็นคริสเตียน But when I became a Christian เพื่อนถามว่า my friend asked เจอวิกฤตอะไรในชีวิตเหรอคะ Your crisis you are crisis Oh what kind of crisis are you into in Christianity แต่จริงๆแล้วคือไม่มีอะไรเลย But actually there was really nothing แค่ค้นพบว่าพระเจ้ามีอยู่จริง The only difference was now I have discovered that there is a true God คนบางคนอาจจะทุกข์แล้วมาหาพระเจ้า Some people they came to God while they are suffering แต่ดิฉันกลัวว่ามาหาพระเจ้าแล้วทุกอย่างที่มีอยู่จะหมดไป But I was afraid that when I come to God all that I have accumulated will vanish แล้วดิฉันก็พบว่า And I discovered that ไอ้เรื่องทั้งหมดที่มันเคยทุกข์อยู่แล้วตั้งแต่สมัยพุทธ Whatever sufferings or sorrows that I have gone through while I was a Buddhist มันก็ยังคงทุกข์อยู่ในสมัยคริสเตียน Even now as a Christian I go through the same thing แต่ทางออกมันต่างกัน But the escape route is different now แหมแล้วคนแปลคนนี้มาก I love this interpreter ๆคือจะบอกว่าคนที่เป็นคริสเตียนที่เนี่ยโชคดีมากๆไม่ต้องฝ่าฟันกับสังคมไทยเลย Again, I want to tell you, as a Christian in this country, so fortunate because you don't have to go against the society like in Thailand. พวกคุณอยู่อย่างไม่มีแรงกดดันนะคะ You live as if there is not much pressure. สู้เฉพาะเรื่องของตัวเอง You only fight for your daily life. เป็นสังคมเล็ก Small ๆที่ society. สันติสุขแล้วมีความสุขมาก And it's very joyful and peaceful. คุณคิดไม่ออกหรอว่าฉันสู้กับอะไรบ้าง You cannot imagine what kind of things I have to face. ดิฉันมีภาพพจน์ที่สวยงามมาก Again, the image that I had was beautiful. ๆมีลูกชายคนเล็กที่เป็นดารา And then my youngest son is a ถ่าย star. แบบ He was a model. เป็นเจ้าของร้านเพชร And he was เป็น the เจ้าของร้านทอง owner of the gold shop and jewelry shop. มีบ้านหลังใหญ่ That big house. แต่พอมาเป็นคริสเตียนทุกคนมองว่าเราล้มเหลวนะคะ But when I became a Christian, everybody see me as someone who faced failure. ดิฉันคุยกับพี่น้องไม่รู้เรื่อง I cannot communicate with my แล้วทุกครั้ง relatives. ที่เขากระแทกหรือประชดเรื่องความเป็นพุทธเพราะเคยเป็นพุทธที่สุดๆหยุดดีมากๆเป็นพุทธที่ดีมาก Every time when they become sarcastic of my faith because I was such a devout Buddhist. ๆแต่พระเจ้าสอนให้เราอดทน But the Lord teach me how to be patient and เราก็เลย endure. ต้องเงียบ And I have to keep my mouth และไม่ closed เถียง and not talk back. แต่คนมองว่าเราแพ้ But people see that I was the loser. โอเคดิฉันสูญเสียสังคมทุกอย่าง I lost my standing in the public's eyes. แต่สิ่งที่ได้มา But what I have obtained คือความเข้มแข็ง is theที่ strength, ออกมาจากภายใน the strength that comes from within, from inside out. วันนี้ Today, โลกไม่มีอะไรสำหรับฉันอีกแล้ว this world has nothing for me. เอเมนนะคะเอเมน Amen to that. ไม่ว่าใครจะเอาอะไรไป No matter whoever that wants to take ไม่ anything ว่าปัญ from หา me, ไหนๆจะเข้ามา no matter what kind of promise comes my ถ้า way, คุณคิดอีกครั้งหนึ่งคุณจะรู้ว่ามันเคยเข้ามาแล้ว when you think about this, you thought, well, it have came to my life แต่ before. วิธีต่อสู้กับปัญหาของมันต่างกัน But yet now I battle these things differently. เมื่อคุณรู้ว่ามี
like เรา himself. หากที่ต้องพึ่งและขอและกอดพระองค์ให้แน่น We are the one who need to cling on him ไม่ได้ tightly. ต้องการพึ่งอะไรจากเราเลย God doesn't need anything from us. เพราะฉะนั้นโลกนี้มันไม่สำคัญอีกต่อไป Therefore, this world is no longer important to มัน me. แค่เวลาสั้นๆ It's just very temporary. ที่ It's เรา a จะ short ต้องอด time ทน that we ought to และทน endure ทาน and be patient. ต้นไม้ที่ไม่มีใบเลยท่ามกลางพายุหนาว We may be a tree that is leafless มัน in the ไม่ midst ได้ of ตาย strong มัน wind. ไม่ได้ตาย มันไม่ได้ตาย That leafless tree is not dead. มันแค่รอเวลา It's just dormant and waiting for its ที่ time จะกลับมาผลิบานอีกครั้ง so that when the times come, it can sprout new leaves. และทุกครั้งที่มีปัญหา Every time when there is problems, เราแค่ต้องนิ่ง we just ought to stay อ still, ดทนให้มากขึ้น endure and be more patient, และอธิษฐาน and pray. ดิฉันมาอเมริกาครั้งนี้ I came to the US this time. จริงๆมีแพลนไปเที่ยว Actually, my plan was to tour around. แต่ฝนตกวันเดียววันที่ดิฉันจะไปเที่ยวนั่นแหละ But the day that I was supposed to go and ก็เลย tour ต้องไป around โบสถ์ with แทน friends, ต้องไปโบสถ์แทน and therefore I cannot go and sightseeing. ทำให้ดิฉัน to เจอผู้ church. หญิงคนหนึ่งชื่อเจนนี่ And that day, the Lord allowed me to meet with Jenny. เขาอายุ Jenny was 68. 68 ทนทุกข์ทรมานกับชีวิตมายาวนานมาก She has been facing struggles in her life พ for ระ a เจ้า long ส่งผู้หญิง time. คนนี้มาหนุนใจดิฉันค่ะ And yet, the Lord sent this woman to encourage ประ me วัติของเธอเหมือนดิฉันทุกประการ because her past was just so similar to mine. แต่วันนี้ชีอยู่กับพระเจ้าอยู่คนเดียว But now, yet she is with the Lord ดูแลตัว herself. เองอย่างดี She take good care of herself, และชีเป็นโรลโมเดลพระเจ้าส่งมาให้ดิฉันเข้าใจ and she is the โรลโมเดล a role model that the Lord has sent to me. และการมาอเมริกาครั้งนี้ And my visit this time, การได้มาค่ายนี้ to be able to attend this retreat, ทำให้ดิฉันเห็นหลายอย่างมาก it allowed me to see so many things ที่จะกลับไปใช้ในเมืองไทย so that I can take home with me to Thailand and use it over ดิ there. ฉันอยากหนุนใจพี่คอน I want to encourage our sister Picon. ไม่มีใครในโลกใบนี้แม้แต่คนเดียวไม่มีความทุกข์และความเจ็บปวด There is no one in this world that does not face suffering. ต่อให้พี่พรไม่ทุกข์เรื่องสตีเวน Even if you do not suffer because of your son Stephen, พี่พรก็จะทุกข์เรื่องอื่น you will suffer for เพราะ other เรา things. เกิดมาเพื่อที่จะทนทุกข์ Because we born into this world to go through และ suffering, เราต้องการพระเจ้า and we need our God. ถ้าพี่พรไม่ทุกข์เลย If you face no suffering at all, พี่พรจะลืมเรา you will forget our God. ดิฉันเป็นคนไม่มีเพื่อนนะคะตอนนี้ไม่มีเพื่อนเลย I am friendless right now. I don't have เพราะ many ดิฉันไม่ friends. พึ่งคนอีกต่อไป And now I no longer depend on others. ไม่มีความทุกข์ใดๆที่ต้องบอกเพื่อน There's no problems that I have to tell my friends. แค่เข้าห้องอธิษฐานเนี่ย Or just go into my room and เราต้อง pray. การแค่นั้นเราต้องการแค่นั้น That's all we need. แล้วจากนี้ตลอดไป And from now ไม่ forward, ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตดิฉันนะ no matter what will happen in my life, พระองค์ก็จะอยู่ที่เดิม the Lord is อยู่ still ข้าง there, ๆเรา right beside me. แล้วดิฉันก็จะยึดพระองค์ให้แน่น And I will cling to Him firmly. โลกนี้อีกนิดเดียวค่ะอีกนิดเดียว This world, all we have left is just a little bit time. แล้วก็อยากจะหนุนใจคุณแม่สมศรีด้วยนะคะ And I wanted to encourage our mom Somsi here too. คุณแม่อยากให้คุณแม่นับพระพร I want mom to start counting your blessings. มีไม่กี่คนที่อายุถึง80กว่า There is not that many people that live past 80s and still walk ยั really งวาง well. ค่ายได้ Who can still attend the ยัง retreat? บ่นและพูดเสียงชัดเจน Who can complain with such a clear voice? เราต้องมีทัศนคติที่ใช่
ใช่สำหรับเรา Even if that particular thing may not be a yes to ถ้า us, คุ but ณ it got to be yes. คิดว่า If you think, เราต้องมีเงินมากแค่ไหนเราถึงจะช่วยผู้ทุกข์ยากได้หมดโลกนี้คะ if you think, how much money do I need in order to help others who are พระเจ้า suffering? ต้องมีปาฏิหาริย์เท่าไหร่ให้คุณพวกคุณถึงจะเชื่อ How much or how many miracles does the Lord have to display to you in มัน order ไม่ for you เค to ยพอ believe? ค่ะ It's never enough. เรามีเรื่องถัดไปที่จะขอพระองค์มากมาย You will have all kind of things that you need to petition the Lord for. แล้วเราได้อะไรจากเรา But what did the Lord receive from us? เราต้องเลิกบ่น We ought to stop complaining เลิกคำควร and start mourning กับมนุษย์ with others, human beings. ไปเรื่องคนกับพระเจ้า But yet we bring a petition ไป to the ขอ Lord. พระเจ้าเอา Come and petition to ใคร Him. ไม่ดีกับเรา Whoever that is not good to us, ใครทำอะไรกับเรา whoever that does something to us, เรามีหน้าที่รักเขาอย่างเดียว all we have เพ is ราะพ to ระองค์สอน love เรา them แบบ back. นั้นค่ะ Because that's what the Lord asks us to แล้ว do. ที่เหลือ And the rest, ไปฟ้องพระองค์ you come and tell it to the Lord. ทำตัวให้เหมือนว่า You conduct yourself like this. มีกล้องวงจรปิดอยู่กับเราตลอดเวลา There is a surveillance over us all the time. แล้วจะไม่มีปัญหาชีวิตอีกเลย And therefore, you will not find problems in your lives at all. ในร่างกายเราไม่มีใครไม่มีแผลนะคะ In our bodies, there's no one that has no scars. เพราะฉะนั้นวันนี้น่ะมีความสุขที่สุดแล้ว Therefore, think of it this way that today is the best day of your life. ดิฉันเคยเป็นคนหนึ่งที่กังวลทุกเรื่อง I was one who was always anxious. มีลูก3 คนไงคะ I have 3 children และอยากให้ลูกได้ดีที่สุด and I want them to get the best of life. แต่ทุกวันนี้ไม่กังวลแล้ว But right now, wow, no. เข่าด้านแทน They already got it all. อธิษฐานคุกเข่าเลี้ยงลูกให้เข่าแทน Now I kneel down on my knees and pray for them. เพราะว่านับพระพรที่ผ่านมา I count my blessing in the past. เพียงพอแล้วค่ะพระองค์ให้มา They were more than enough. The Lord has given all. ถ้าทุกคนได้พระพรล้วนๆอย่างเดียว What if we all just receive ไม่ blessings ต้องทนทุกข์อะไรเลย and you don't have to go through suffering? มันแฟร์เหรอคะ Is that fair? ทุกคนจะเอาพระพรอย่างเดียวจริงๆหรอ Do we all only want blessings? แล้วคนอื่นที่เขายังไม่มีกินมื้อถัดไป What about those who don't เขา have อยู่ much? เป็นยังไงคะ How are they gonna live? เราต้องพอใจค่ะเราต้องพอใจ We ought to be content. ชีวิตเปลี่ยนเมื่อความคิดเปลี่ยน Our life will change when our belief and our และ thinking change. ไม่มีสายนะคะ ไม่มีคำว่าสาย And there's 80 กว่าก็ไม่สายนะคะ no such thing as late. ถ้าคุณแม่สมศรีเปลี่ยนวันนี้ If Mom Somsi changed today, สิ่งรอบตัวจะมีความสุขมาก things around us will be ๆเลิก peaceful. หาปาฏิหาริย์ค่ะเลิก Stop looking for เพราะปาฏิ miracles หาริย์อยู่รอบตัวเราอยู่แล้ว because miracles is all around us. ดูเรดบูดนะคะ อยู่มา1,000 ปี Over there, it's been 1,000 years. ปาฏิหาริย์อยู่รอบตัวนะคะ ขอหนุนใจทุกคนในวันนี้นะคะ Miracles is all around us, and that's what I want to encourage each one of you. เครดิตให้กับเออร์ลี่แล้วก็อาจารย์สว่างนะคะ The credit goes to Pastor. Thank you. Together. พระบิดาพระเจ้าข้าพงทั้งหลาย Dear Father God, ขอบคุณสำหรับทุกสิ่ง we thank you for everything. สำหรับค่ายในเวลานี้ที่เรามาโดยการทรงนำของพระองค์ For this retreat that you have lead us here. พระองค์ทรงนำเราแต่ละคนมาเพื่อเสริมสร้างซึ่งกันและกัน You lead each one of us here so that we can build one another. และเพื่อพระองค์จะสัมผัสชีวิตของเรา So that you can touch our lives. และเพื่อจะใช้ชีวิตของเราแต่ละท่าน So that you can use each one of us. ขอพระองค์ได้รับพระเกียรติ May you receive glory. ใช้พวกข้าพระองค์ทุกคนได้เถิด Use each one of us, Lord. ในพระนามพระเยซูเจ้า We pray in the name of Jesus. โอเคหัวข้อค่ายครับ The theme of this retreat. ข้าพเจ้าทำผจญได้ทุกสิ่งโดยพระองค์ผู้เสริมกำลังข้าพเจ้า I can do everything
everything through Him who gives me strength. ฟิลิปปีบทที่4ข้อที่13 Philippians chapter 4 verse 13. ความหมายที่นี่หมายความว่าพระเจ้าช่วยเราจะทำได้ทุกสิ่ง The meaning here, it means that when the Lord helps us, we can do everything. หรือในความหมายที่ลึกกว่านั้นนะครับพระเจ้าอยู่ในเราพระเจ้าทำได้ทุกอย่าง Deeper than that, it means when the Lord is dwelling or living within us, we can do everything. มีอะไรไหมครับที่พระเจ้าทำไม่ได้ Is there anything that the Lord cannot do? พระเจ้าสร้างฟ้าจักรวาลสร้างโลกสร้างเราสร้างทุกสิ่ง God created the universe, this world, and us. แล้วเมื่อพระเจ้าอยู่ในเราทำได้ทุกอย่างนะครับ Therefore, when God is within us, we can do just anything. ไม่ใช่เราทำใช่ไหมพระเจ้าทำผ่านเรา It's not us who do it, but it's the Lord who does it through us. ฉะนั้นในความหมายที่อาจารย์เราบอกเรานะครับทำไมเราสิ้นหวังในเมื่อพระเจ้าอยู่กับเรา Therefore, Apostle Paul here is asking, why are we hopeless if the Lord is in us? ทำไมเราคิดว่าเรายากจนในเมื่อพระเจ้าเป็นเจ้าของทุกสิ่ง Why do we still think you are such a poor person when the Lord is the owner of everything? ทำไมเรามัวแต่ร้องไห้สิ้นหวังกับปัญหารอบตัวในเมื่อพระเจ้าชนะทุกอย่าง Why are we crying? Why are we suffering when the Lord overcomes everything? คุณปื้นพูดหลายสิ่งนะซึ่งเราต้องกลับไปนอนคิดเอาตีนกายหน้าผากคิดนะครับ Our sister Kunpern has mentioned many things and we ought to take it home and ponder on them. เพราะอะไรครับคุณปื้นเป็นคริสเตียนไม่นานนะแต่สอนเราผู้เฒ่าคริสเตียนเฒ่าแก่ๆที่เป็นคริสเตียนมานานๆเนี่ยลืมคำสัญญาพระเจ้า Why? Even though she is such a new believer, but she has so many things to teach each one of us that have been believer for a long time that we forgot God. ถ้าอาจารย์เราพูดก็เหมือนกับว่าเราเป็นทารกฝ่ายวิญญาณ According to Apostle Paul, we are still babies in our spirit. ไอ้กายนะแก่แล้วนะครับเขียวนะครับแต่วิญญาณน่าจะเหมือนทารก Our bodies is old. We have wrinkles, but yet spiritually we are still like babies. ฉะนั้นมันเป็นเรื่องประหลาดนะครับไอ้ส่วนหนึ่งแก่ไอ้ส่วนหนึ่งยังทารก This is a very funny image, isn't it? Part of us is really old and part of us is just tiny teeny baby. ถ้าวันหนึ่งอาจารย์อายุ80มาเดินถึงขวดนมดูดนี่ผมว่าเสียสติมาก If one of those say I walked around you guys and sucking on my bottle, what would you guys think? มันประหลาดมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ That is very strange looking. It should not be like that, แต่ right? ความเป็นจริงมันเกิดขึ้นจริง But in reality, that's how we are. ๆเราจะต้องโตในฝ่ายวิญญาณนะครับทำอย่างไร We have to grow up spiritually, but how? ให้พระเจ้าที่อยู่ในเราสำเร็จในฤทธิ์เดชของพระองค์เต็มที่นะครับโดยเอาตัวเองออกซะ Allow the Lord that is within us to display His power. Keep yourself small. ผมพูดเสมอนะครับพระเจ้าอยู่ในเราแต่เราไม่ยอมให้พระเจ้าสำแดงฤทธิ์เราไม่ยอมพระเจ้ามีส่วนเรายังยึดตัวเองเป็นใหญ่ I oftentimes tell you that the Lord is within us, but many times we do not allow Him to work within us. We still take control of things. ผมไม่ทราบถ้าเราโตในเมืองไทยเมืองลาวเราเคยเห็นคนที่ถูกผีสิงไหม I don't know for those of you that grow up in Thailand, have you ever seen those people that were possessed by spirits? คนนี้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยใช่ไหม This person once being possessed, they changed totally. ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงสาวพอผีสิงกลายเป็นผู้ชายเลยนะเสียงเปลี่ยนบุคลิกลักษณะเปลี่ยนกำลังเปลี่ยนกลายเป็นคนละคน A young lady who was possessed by the spirit suddenly changed into the male voice and the character. Everything is a man now. แต่พระเจ้าที่อยู่ในเราจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับ But the God that is within us, He will not do that. เราจะต้องยอมพระเจ้าสำแดงฤทธิ์โดยเราสมัครใจ We ought to surrender and allow the Lord to display His power in us. ในวันนี้นะครับผมอยากจะยกตัวอย่างชีวิตของเอลียาผู้เผยพระชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของพระคัมภีร์ Today I want to talk about the life of Elijah, the greatest prophet in the Bible here. พระเจ้าใช้เอลียามากเหลือเกินนะทุกวันนี้เราพูดถึงผู้พยากรณ์ที่ยิ่งใหญ่ในพระคัมภีร์เดิมไม่มีใครสู้เอลียา He was very well known
prophets, and every time when we talk about the greatest prophet in the Bible, no one surpassed Elijah. แต่แม้แต่นั้นก็ตามเมื่อเอลียาตกต่ำและคิดถึงตัวเองลืมได้ถึงพระเจ้าเอลียาก็อ่อนแอเหมือนมนุษย์คนหนึ่ง But even so, when he was at his bottom, when he forgot about God, he was just like us. He was helpless. เราทุกคนยังมีเนื้อหนังนะครับเมื่อร่างกายเราเจ็บป่วยเมื่อร่างกายเราเหนื่อยเราหมดแรงเหมือนกัน We also live in this flesh, and then when we are tired, we don't have any more energy. ฉะนั้นพระเจ้าสอนเอลียานะครับเมื่อเหน็ดเหนื่อยเราจึงต้องพึ่งพระเจ้ามากขึ้น The Lord teaches Elijah that when we are at our weakest, that's when we ought to really depend on God. วิญญาณพร้อมนะครับแต่เนื้อหนังไม่เอาด้วย Spiritually, we are ready, but physically, we are not ready. พระบิดาสอนให้เรานะใช้วิญญาณเรานะครับควบคุมเนื้อหนังเรา Therefore, the Bible teaches us to use our spiritual body strength to control our physical body. พระบิดาเปลี่ยนเนื้อหนังเราเป็นสัตว์ร้ายนะครับ The Bible compare our body to this wild beast. อย่าบอกว่ามันเชื่องนะครับ Do not think that it was tame. เราได้ยินคนที่เลี้ยงเสือหลายคนโอ้ยฉันเลี้ยงตั้งแต่ทารกป้อนนมทุกวันมันเลิมันเชื่องมันไม่ทำอะไรตนงับหัวงับคอไปแล้วหลาย We heard of many people who are tigers, caretakers, and they thought that, well, I take care of this cub since it was a cub, and therefore it's very tame. But yet one day when he was careless, he was eaten by the tiger. ตัวเรานะครับเผลอมาไหร่มันงับเรานะ Our fleshly body is like that. Whenever you kind of like lose control of this beast, it will come and bite you. สัตว์ปลาเหล่านี้มันน่ารักตราบใดที่มันอยู่ในกรงนะครับ These wild beasts are only lovely while they're captured in the cage. ฉะนั้นนั่นคือคำสอนพระคัมภีร์นะครับวิญญาณเราจะต้องควบคุมกายเรานะครับ And this is a teaching of the Bible that our spirit, we have to take control of this body. ตลอดชีวิตพระเจ้าจะช่วยเรานะครับผมอยากให้เราดูชีวิตของเอลียานะครับว่าพระเจ้าใช้ชีวิตของเอลียาอย่างไรบ้างนะครับ Throughout our lives, the Lord will help us, and I want to take us to the life of Elijah of how the Lord helped him. เมื่อชีวิตของเอลียาตกต่ำนะครับพระเจ้าส่งความช่วยเหลือหลายอย่างมาหนุนใจชีวิตเอลียา When Elijah was at his bottom, the Lord sent many assistants or many helps to him. ผมอยากให้เราดูนะถ้าเรากลับไปอ่านหนังสือพงศ์กษัตริย์นะตั้งแต่1พงศ์กษัตริย์2พงศ์กษัตริย์เราจะเห็นว่าเอลียาคิดว่าข้าพเจ้าเป็นคนเดียวที่ยังเหลืออยู่ที่รักพระเจ้ากับ First King Second King นะเราจะเห็นชีวิตของเอลียาที่นั่นนะ If we read the book of First King and Second King, we will see that Elijah at one point deceived himself and think that I am the only one faithful that are still with you, Lord. เพราะเวลานั้นนะครับเจสเบลเมียของอาหับกษัตริย์ของอิสราเอลนะครับฆ่าคริสเตียนผู้ที่เชื่อพระเจ้ามากมายนะ Because at that time, the queen Jezebel was killing a lot of the believers at that time. เอลียาคิดว่าข้าพเจ้าเป็นคนเดียวที่ยังซื่อสัตย์ต่อพระเจ้านะถูกข่มเหงเอลียากลัวมากหนี Elijah thought, I am the only one who survived, Lord, the one who believed in you, and he was running away. คนเดียวท่ามกลางคนอิสราเอลหลายล้านคนมากกว่า200นะเพิ่ง200 1ใน200นี่1ในหลายล้าน He thought he was one in many millions of the Israelites left at that time, and could probably she is one of the 200 members. แต่พระเจ้าบอกเอลียาไม่ใช่เอลียาเรารักษาคนที่ยังซื่อสัตย์ต่อเราในอิสราเอล 7,000 คนที่เจ้าไม่รู้ But the Lord tell him, Elijah, what you are thinking is not right. I have saved for myself 7,000 other faithful believers. เราไม่ใช่คนเดียวนะที่เชื่อพระเจ้า We are not the only one who believe in God. เราไม่ใช่คนเดียวนะที่ทนเพื่อพระเจ้า We are not the only one who is suffering for God. ยังมีคนที่เชื่อพระเจ้ารักพระเจ้าที่เราไม่รู้อีกรอบตัวเรานะ There are so many people around us that love the Lord that we may not know. เราทราบนะในเมืองไทยแม้ว่าตัวเลขคริสเตียนจะน้อยแต่ผมเชื่อว่าคนที่แอบเป็นคริสเตียนเชื่อพระเจ้ายังมีหลบๆซ่อนๆไม่ใช่ไหม By stats, we know that in Thailand the Christianity is very low, but I truly believe that there are others that are not showing themselves, but they believe in God as เพ well. ราะว่าสภาพสังคมสิ่งแวดล้อมบีบบังคับเขาเปิดเผยตัวไม่ได้ That's because the
society is against them and they cannot let other people know. แต่คนเหล่านั้นเชื่อพระเจ้า But those people still believe in God. ฉะนั้นพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งประชากรของพระองค์นะครับ Therefore, God never forsake His believers. เราไม่ใช่คนเดียวนะครับที่เชื่อพระเจ้า We are not the only person who believes in God. ยังมีคนอีกมากมายนะครับที่ยังเชื่อซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า There are so many people out there that believes in God and who are still very faithful to this God. เมื่อเอลียากลัวมากนะครับพระเจ้าโอเคไปแอบไปอยู่ในถ้ำซะ When Elijah was in so much fear, the Lord said, "Yes, you go and hide yourself." เรานึกไม่ถึงว่าแค่พระเจ้ายอมนะครับเพื่อจะสอนบทเรียนกับเราหลายสิ่ง We may not think of this, but sometimes the Lord allows certain things in our life to teach us things. ในบางช่วงพระเจ้าจะให้เราไปสงบ In certain times, the Lord wants us to be still. เพื่ออะไร For what? เพื่อเราจะไปเห็นความยิ่งใหญ่พระเจ้ามากขึ้นในอนาคต So that we can reflect and see His mightiness in the future. เราคิดว่าเราเป็นหลบเอลียาหลบในถ้ำคิดว่านั่นคือที่ปลอดภัยที่สุด We thought that perhaps when he retreated back into the cave, that was the safest place. จริงๆแล้วพระเจ้าต้องการเอลียาไปนั่งคิดนอนคิดแล้วว่าทำไมมาแอบอยู่ที่นี่ But truly, the Lord wanted us to reflect back and say, "Why am I hiding in this cave?" เราคิดว่าจริงๆแล้วเอลียาควรจะอยู่ในถ้ำแอบอยู่ที่นี่หรือออกไปรับใช้พระเจ้า Do we think Elijah should retreat into the cave or should be out there serving God? ฝรั่งพูดอย่างนี้นะบางครั้งเราคานกลับไปแอบในรูของเรานะ Americans have this saying that sometimes we crawl back to our hole ไม่อยากจะเห็นโลกทั้งโลก and you do not see the world. ไม่อยากจะเจอใคร You do not want to see anyone. หมดหวังแล้ว You are so helpless. ตัดขาดจากโลกทั้งโลก You want to isolate yourself. แต่ดูเหมือนพระเจ้าจะยอมให้เราอยู่ในสภาพนั้นระยะหนึ่ง And sometimes it appears that the Lord allowed us to live in that circumstances for a while. พระบิดาบอกว่าขณะที่เอลียาแอบอยู่ในถ้ำพระเจ้าส่งอีกามานะครับคาบเนื้อคาบขนมปังมาเลี้ยงเอลียาเช้าเย็นวันละ2 รอบ The Bible said while Elijah was remaining in the cave, the Lord sent the crow to bring food to him in the morning and in the evening. แล้วก็มีลำธารเล็กๆอยู่ในถ้ำนะครับเป็นที่ให้เอลียามีน้ำดื่มตลอดเวลานั้นเหล่านั้น And there was a small creek running with water, and Elijah was fed from that water source. แต่ดูเหมือนเอลียาคิดว่าโอเคที่นี่จะเป็นที่หลบภัยนั้นจะอยู่นานที่สุดตลอดชีวิตแอบอยู่ในถ้ำนี้ละ It appears Elijah was content with that. This is good enough for me. I'll be retreat in here for a long time. เจสเบลไม่รู้ไม่ประจับไม่ได้ฆ่าไม่ได้ The queen Jezebel doesn't know I'm here. She cannot persecute me or kill me. แต่เมื่อถึงเวลานะพระเจ้าให้ลำธารแห้งนะครับ But when the time comes, the Lord dry up the creek. เอลียาเอาจะเอาน้ำที่ไหนกินล่ะ Elijah thought now, where am I going to get my water now? แต่เช้าก็รออีกาธรรมดามาตรงเวลานะอีกามามันไม่มาแล้ว In the morning, the crow would bring the food at a appointed time, but now the crow no longer comes. ตอนเย็นรอเนื้ออีกามันไม่มาแล้วมันมาส่งดิลิเวอรี่ UPS มันเริ่มมานะ In the evening, the crow does not deliver his dinner neither. ทำไมครับ Why? ถึงเวลาที่พระเจ้าจะส่งมาจากถ้ำแล้ว Well, that's because it was time. The Lord wanted him to get out of the พ cave. ระเจ้าบอกแอบมานานพอแล้วถึงเวลาแล้ว The Lord said, "You have retreated here for enough time. Now it's time to go out." เราเคยคิดไหมครับว่าแอบอยู่ในถ้ำของเราพระเจ้าปิดโน่นตัดน้ำตัดไฟนะครับ Have you ever thought to yourself that we are hiding in our caves and the Lord already cut our water source and the water and the power? ถึงเวลาออกจากถ้ำหรือยัง Is it time to leave this cave? ออกมาเผชิญชีวิตนะครับ Come out and face life. เพราะพระเจ้าพร้อมจะช่วยเรานะครับ Because God is ready to help us พระ now. เจ้ายิ่งใหญ่นะครับพระเจ้าสามารถปกป้องเอลียาได้จากศัตรูรอบด้านทำให้เอลียามาแอบอยู่ในถ้ำ God is so powerful. He can protect Elijah from the enemies. But why is Elijah in the cave? หลายที่แอบอยู่ในถ้ำเพื่อเรียนรู้บทเรียนนะครับจะอยู่ที่นี่ตลอดชีวิตเลย Well, Elijah is being taught that can you remain in this cave for the rest of your life? ไปไซดอนนะเดินทางต่อไปนะเราจะส่งเจ้าไปที่อื่นไปเรียนบทเรียน Go out to Sidon. I'm sending you over there. เอลียาก็เริ่มเดินนะครับเดินไปก็หมดแรง
Elijah started walking, but he didn't have much energy. นอนอยู่ใต้ต้นไม้บอกพระเจ้าขอตายที่นี่เราไม่ไปไหนแล้ว He was underneath a tree and he said, Lord, I just wanted to die here. ทูตสวรรค์มาปลุกนะ The angel came and woke him up. อ้าวขนมปังอยู่ที่นี่น้ำอยู่ที่นี่กินดื่มเพราะเจ้าจะเดินทางอีกไกล Here is the bread, here is the water, eat and drink because you still have a long way to go. อริยาตื่นมากินขนมปังกินน้ำเสร็จนอนติดไม่อยากไปไหนนะ Elijah woke up, he partake the bread, the drink, and he fall back asleep. ทูตสวรรค์มาปลุกอีกตื่นกินอาหารนี้พระเจ้าเตรียมให้ The angel woke him up again and said, wake up, eat and drink. แล้วเจ้าจะต้องมีกำลังเดินเอลียาจะเดินอีก40วัน40คืนนะครับโดยไม่กินไม่พักไม่หยุดอีกเลยจนถึงภูเขาของพระเจ้า You need the energy to walk, and yet Elijah walked for 40 days, 40 nights, and he didn't have any more food after that. เอลียาจะเดินผ่านทะเลทรายขึ้นเขาลงห้วยนะ40วัน40คืนนะครับ He walked through the wilderness for 40 days, 40 nights. เราไปถึงไหนครับ Where did he arrive? ไปถึงภูเขาพระเจ้าเอลียาเลือกเข้าไปในถ้ำแอบอีกนะ He went to the mountain of God, and yet he goes into another cave again. เราคิดว่าพระเจ้าอดทนกับเอลียามากนะครับเอลียายังไม่เรียนบทเรียนนะครับที่จะพึ่งพระเจ้า The Lord was so patient with Elijah, but Elijah still hasn't learned his lesson. เอลียาบอกฉันเหนื่อยแล้วเกินพระเจ้าพอแล้วเอาชีวิตไปเถอะ Elijah declared to the Lord, I'm so tired, Lord, take my life. เจ้าบอกว่าเราสามารถช่วยเจ้าได้ And God declared to him, I can help you. เรายังจะใช้ชีวิตของเจ้าอีกมาก I will still use your life for a lot of things. อยู่ที่เจ้าจะพึ่งเราหรือพึ่งตัวเอง But it depends on you whether you want to rely on me or on ถ้า yourself. เอลียาพึ่งตัวเองนะครับจบแล้วนะครับหมด If แล้ว Elijah depends on himself, and that was the end of it. แต่ถ้าเขาพึ่งพระเจ้าเขาจะทำสิ่งยิ่งใหญ่อีกมากแล้วเกินในชีวิต But if he depends on God, he will perform so many great things after that. ที่หน้าถ้ำนะพระเจ้าสำแดงอิทธิฤทธิ์อีกหลายสิ่งให้เอลียาเห็นนะครับ In front of the cave, the Lord performed so many miracles for him to see. พระเจ้าแสดงความยิ่งใหญ่นะพระเจ้าอยู่เหนือธรรมชาติทุกอย่างนะครับ He displayed his power that the Lord himself is over the nature. เอลียายังไม่ยอม Elijah still have not surrendered. พระเจ้าบอกโอเคไปไซดอนก่อนที่ไซดอนนี่อยู่ต่างประเทศนะจะต้องเดินไปอีกไกลนะขึ้นเหนือไปอีกไกลแต่ไปที่นั่นเราจะใช้หญิงม่ายคนหนึ่งเลี้ยงเจ้า The Lord said, you go to the country of Sidon, which is in the north, and he said, I will have a widow who will help you. เมื่อเอลียาเดินไปถึงที่นั่นนะครับหญิงคนนั้นกำลังเก็บกิ่งไม้แล้วก็จะไปทำอาหารมื้อสุดท้ายกินก่อนตายนะอดอยากดินแดนฝนไม่ตกแล้ว3 ปีครึ่ง When he arrived at Sidon, this widow was collecting the twigs to fix her last meal because it has been famine for 3.5 years now, and there's not much left. เอลียาเจอผู้หญิงคนนี้บอกเลยไปทำขนมปังไปฉันกินหน่อยเอาน้ำให้กินด้วยผู้หญิงก็ต้องมองแล้วงงนะ When he approached this widow, he said, fix me the last meal, fix me some bread, I want to eat. And this lady was confused. เอลียารู้ผู้หญิงคนนี้เหลือแป้งอยู่กำมือเดียวนะครับน้ำมันไม่กี่หยดจะกินมื้อสุดท้ายรอเวลาตายนะเอลียายังสั่งเขาทำให้ฉันกิน Of course, Elijah knows that she has her last batch of flour and then the last drops of oil, but he still said, go fix me some bread to eat. พระเยซูเคยพูดถึงเหตุการณ์นี้นะในคำเทศนาพระองค์นะบอกว่ามีหญิงม่ายทั่วไซดอนไม่รู้กี่เท่าไหร่กี่พันกี่หมื่นแต่พระเจ้าเลือกหญิงม่ายคนนี้คนเดียวสำหรับเอลียา In Jesus' time, Jesus talked about this widow that in the country of Sidon there were so many widows, but the Lord picked this particular widow. พระเจ้าจะสอนบทเรียนนะทั้งเอลียาและหญิงม่ายคนนี้ในการเชื่อพึ่งพระเจ้า The Lord will teach this widow and Elijah a lesson. ทั้งเอลียาและหญิงม่ายคนนี้รู้ว่ามีแป้งอยู่กำมือเดียวนะครับที่จะกินแล้วตายนะ Both Elijah and this widow know there's only one last batch of flour that they have left. น้ำมันอีกไม่กี่หยดนะครับสำหรับทำขนมมื้อสุดท้ายนะครับ They have a few drips of oil that is enough
to fix the last meal of bread. แต่พระเจ้าบอกว่าด้วยแป้ง1 กรัมกับน้ำมันไม่กี่หยดนี้จะเลี้ยงครอบครัวนี้ทั้งครอบครัวทั้งเอลียาอีก3 ปีครึ่ง But the Lord told them, with this little flour that you have left and the little oil that you have left, it shall feed you and your family and Elijah for 3 more years. เราเชื่อไหมครับ Do we believe that? เป็นไปได้ไหม How could that be? เห็นอยู่แล้วมันไม่มีอะไรนะ You only see that there's just a little bit things left. แต่พระเจ้าทำได้ใช่ไหมครับ But God is able, right? พระเยซูเลี้ยงคน 5,000 คนโดยขนมปังกี่ก้อนปลากี่ตัว How many people did Jesus feed? The 5,000. How many loaf of bread? เราทำไม่ได้แต่พระเจ้าทำได้ We cannot do it, but God can. พระเจ้าที่อยู่ในเราทำได้ทุกสิ่ง God that is within us can do anything ถ้าเราเชื่อ if we believe. เมื่อพระเยซูบอกสิเอาขนมปัง5 ก้อนเอาปลา2 ตัวให้เราสิผมจะเลี้ยงยังไงคน 5,000 คนยังไม่นับผู้หญิงเด็กเลี้ยงยังไง When Jesus tell his disciple, bring me that 5 loaves of bread and the 2 fish to feed this mass majority of the people, the disciple go, how could this be? แต่เขาทำเพราะพระเยซูสอน But they obey because Jesus command them. แล้วพระบอกยังไงครับทุกคนกินอิ่มเหลืออีก12 กระบุง And the Bible tells us that everybody was fed, they were all full, and they still have 12 baskets left. เราเชื่อ Do we believe that? แม้ทุกวันนี้นะครับการศึกษายังเกิดขึ้นทุกวัน Even nowadays, there is still miracles that is happening. พระเจ้าที่อยู่ในเราทำได้ทุกสิ่ง God that is within us can do everything. และถ้าพระเจ้าอยู่กับเราเราจะทำได้ทุกสิ่งเหมือนกัน And if God is within us, we can do anything. เราจะผจญปัญหาได้ทุกอย่าง You will be able to face all kind of problems. และเราจะชนะศัตรูทุกที่โดยพระเจ้าที่อยู่ในเรา And you will overcome your enemies just anywhere through God that is within us. พระเจ้าให้หญิงคนนี้เลี้ยงเอลียาตลอด3 ปีครึ่งนะแม่ทุกวันนะผมกำลังคิดภาพนี้นะเมื่อผู้หญิงจะมาทำอาหารตอนเช้าเนี่ยมันรู้นะมันหมดแล้วเมื่อวานไอ้ไม่กำนี่นะใช้ไปแล้วเอามือล้วงลงไปในโถแป้งเชื่อไหมมันจะมีแป้งอีก The Lord used these widows to feed Elijah for 3.5 years. And I can imagine this picture that each morning this widow would put her hand into the bowl to get the flour. She knows it was used up yesterday, but yes, it's still there. เราที่ทำขนมปังนะเราใช้น้ำไอ้แป้งหมดขวดทุกวันแล้วพรุ่งนี้จะมาเอาอีกเนี่ยมันรู้ได้ไงมันจะมี Those of us that are baking, we know that we use up all flours, and then the next day you come and how do you imagine that the flour is still there when it was used up? ไอ้น้ำมันที่เทออกมาทำขนมปังเมื่อวานนี้มันเทจนเรียบไม่มีเหลือแม้แต่หยดเดียวแล้วพรุ่งนี้จะมาเทเอาอะไรเท The oil that you used up yesterday, how am I going to do it today? แต่ว่าน้ำมันไม่เคยหยุดไหลตลอด3 ปีครึ่งแป้งโถนั้นไม่เคยขาดแป้งตลอด3 ปีครึ่ง But yet that picture of flour never ran out of flour and the oil never stopped flowing. เราเคยเกิดเหตุการณ์นี้ในชีวิตของเราไหมครับพระเจ้าเลี้ยงดูเราแบบนี้ Has anything similar to this ever happened in our อ๋อ lives? ชีวิตผมนะผ่านประสบการณ์นี้ไม่ใช่น้อย But for me personally, there are just so many of these things that were happening in my life. เมื่อผมเริ่มคริสตจักรกับพวกเรานะเราทราบว่าผมทำงาน6 เดือนแรกไม่มีเงินเดือนแล้ว6 เดือนหลังจาก6 เดือนแล้วเดือนละ50 เหรียญ When I first started the church with us, the first 6 months I have no salary, and then after 6 months my salary was $50 per month. โบสถ์เราไม่ใช่โบสถ์ใหญ่นะ Our church was not a big church. แต่ผมเรียนบทเรียนตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนพระคัมภีร์นะที่พระเจ้าเรียกผมนะผมบอกพระเจ้าผมไม่มีเงินจ่ายค่าโรงเรียนนะไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านนะพระเจ้าเลี้ยง But I learned my lesson early on as a Bible student that I told the Lord, Lord, I don't have a lot of money. If you were to use me, you will provide for my tuition and my room and board. จนทุกวันนี้ผมไม่เคยรู้ใครจ่ายค่าโรงเรียนให้ผมนะที่ผมเรียนเซมินารี Until today, I do not know who paid for my ผม tuition. ไปบอกโรงเรียนว่าผมไม่มีเงินจ่ายเขาบอกไม่ต้องห่วงมีคนจ่ายให้คุณนะ
I go to the school administrator and I told them I have no money to pay the tuition. They said, don't worry, just study. นี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์นะครับ This is something that was amazing that happened. ผมเคยบอกแล้วนะครับว่าเงินสดในถุงผ่านมาใต้ประตูห้องหรือในเมลบ็อกซ์ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยๆผมไม่เคยรู้ว่าเงินมาจากไหน I told you guys that cash come underneath my door or in my mailbox and I never know who was the giver. เมื่อเราจะมีลูกคนแรกนะครับสุดพออพาร์ตเมนต์เล็กไปแล้วเราจะต้องมีบ้าน When we were about to have our first child, my wife told me our apartment is too small. We ought to have a house. ผมบอกภรรยาว่าเราไม่มีเงินซื้อบ้าน And I told my wife we do not have enough money for the down payment. มันต้องพูดถึงดาวเพย์เมนต์นะไอ้แค่จ่ายแต่ละเดือนเราไม่มีเงินจ่าย Actually, don't even mention about down payment. เพราะว่าไอ้มอดเกตแต่ละเดือนมันมากเงินเดือนผมซะอีกนะ Each month's mortgage is more than my salary at the time. แต่พระเจ้าเมตตาให้บ้านแล้วก็เราสามารถผ่อนได้ทุกเดือนการสัจจันเกิดขึ้น But the Lord has mercy on us and we were able to purchase the house and we have enough money to pay each month's mortgage. เงินเดือนของเราไม่เคยคุริฟายสำหรับโลนที่ไหนนะไม่ว่าเมื่อไหร่ Based on our salary, it was never enough for the mortgage, no matter what time it was. แต่พระเจ้าให้บ้านเรา But the Lord gave us the house. และพระเจ้าเลี้ยงดูเราตลอดมานะ And the Lord has been providing us ever since. ลูกผมนั่งอยู่ที่ยังบอกได้นะเพื่อนถามว่าพ่อแม่เลี้ยงเธอด้วยอะไร All my children that are here, they can tell you if you ask them how do your parents เพราะ feed ว่า them. what we feed you Church leftover. นั่นคือตอบลูกทุกคนนะ ถ้าถามพอล่าว่าอาจารย์กับพี่สุพรเลี้ยงลูกแบบไหนก็บอกว่าทานอาหารเหลือจากโบสถ์ It's not leftover. Special name. No, not leftover. We separate them. ไม่ใช่อาหารนะคะแต่เป็นอาหารที่เราแบ่งออกค่ะแบ่งออกให้ครอบครัว We gave them first. The first fruit. Yes. แต่ผมต้องการบอกนะครับพระเจ้าเลี้ยงดูเราจริง Amen. Amen. I just want to emphasize that the Lord truly provides for us. เมื่อลูกจะไปมหาวิทยาลัยทั้ง3 คนนะแม่ลี่รู้ว่า UC เบิร์กลีย์ปีเท่าไหร่นะ UC แต่ละปีเท่าไหร่พ่อลี่บอกผมนะ10 ล้านบาทลี่เรียน When our children were about to enter college and Ernie's mom know how much tuition costs at UC Berkeley for Ernie is 10,000 million Thai baht. พอล่าไป UC เบิร์กลีย์นะสันเสริญไป UC เออร์ไวน์นะจอยไป UC เบิร์กลีย์นะ3 คนพร้อมกันปีเท่าไหร่เป็นแสนอยู่ พอเราไป UCLA, Joy ไป UC Berkeley, สันเสริญไป UC Irvine, how much money do they need for each year? เป็นแสนดอลลาร์ At least $100,000 each year. พระเจ้าจัดเตรียมเมื่อถึงเวลา The Lord provided all when it was time. ลูกถามพ่อมีเซฟวิ่งสำหรับคอลเลจฟันไหมบอกไม่มี My children ask me, Dad, do you have saving a college saving for us? I say, no, son. ถึงเวลาพระเจ้าจะจัดเตรียมทุกอย่างสำหรับลูก When the time comes, the Lord will provide for you all. ลูกทั้ง3 คนจบ UC นะไม่มีหนี้ก็จะทำ All of my 3 children graduated from the UC system and they do not owe anything. พระเจ้ายิ่งใหญ่ The Lord is almighty. ยิ่งกว่าเศรษฐีเงินล้านใช่ไหมคุณเปิง Our Lord is more than billionaire, isn't it? พระเจ้าสามารถทำได้ทุกสิ่ง God is able to do just anything. สิ่งอัศจรรย์จะเกิดกับชีวิตของเรานะครับเราสามารถทำอะไรยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้าได้ถ้าเราเชื่อ Miracles will happen in our lives if we believe in God. เราทำไม่ได้เพราะเราไม่เชื่อ We cannot do it because we do not believe. เพราะเราไม่ไว้วางใจพระเจ้าทั้งหมดจริง And you do not truly depend on Him. ๆดูสิพระเจ้าสร้างทุกอย่างพระเจ้าของทุกสิ่งไม่ใช่หรือ See, God created the universe and He's the owners of everything, isn't it? แล้วพระเจ้าอยู่ในเราหรือเปล่า It's God within us. ถ้าพระเจ้าอยู่ในเราทำไมเราทำไม่ได้ If God is within us, why can't we do it? ทำไมเราไม่เชื่อ Why don't we believe?
นั่นคือปัญหาของเรานะครับ That is our problem. พระเจ้านำชีวิตของเราตลอดมานะครับตระกูลผมเป็นคริสเตียนมา200 ปีผมอาจจะไม่เคยเล่าให้เราฟังเท่าไหร่นะ God has been leading my families for the past 200 years. Sorry. พ่อของปู่ผมนะขึ้นไป4 ชั่วคนนะครับของสุพรนะขึ้นไป4 ชั่วคนเราเป็นคริสเตียนกันมา200 ปีนะ7 ชั่วคน We have 7 generations of believers in our family. พ่อของปู่ผมเป็นคริสเตียนคนแรกในหมู่บ้านนะ My great-great-grandfather was the first Christian in the village ในประเทศจีน in China. ถูกข่มเหงถูกทำร้ายทุกอย่างแต่เขายึดมั่นเชื่อพระเจ้ารับใช้พระเจ้า They faced persecutions and a lot of harassment, but yet they did not forsake their faith. ฝ่ายภรรยาผมสุพรนะแม่ของย่าก็เป็นคริสเตียนคนแรกในวงตระกูลในครอบครัวแล้วก็สร้างโบสถ์รับใช้พระเจ้า My wife's family, her great-grandmother was the first lady in the family to believe in God, and she built a church. และพระเจ้าเมตตาเรา2 ครอบครัวตลอดมานะเรามีนักเทศน์ในตระกูลเราตลอดมา7 ชั่วคน And the Lord has shown mercy within the 2 families, and then we have a lot of pastors in our family within the 7 generations. และพระเจ้าแสดงความยิ่งใหญ่ในตระกูลเรานะซื่อสัตย์อวยพรเราเลี้ยงพวกเรามาตลอด And the Lord displayed His sovereignty, His faithfulness, and He has been taking care of us all of these ผม generations. เล่าวันนี้ให้เราฟังว่าต้องการยืนยันความยิ่งใหญ่พระเจ้าไม่ใช่แค่เรานะแต่ขึ้นไปถึงบรรพบุรุษของเราลงไปถึงลูกหลานเราอีกทุกช่วย I share this story with you because I wanted to let you know how great God is, that He will take care of not only us but our forefathers and our future generations. ผมมีความหวังและเชื่อนะครับลูกทุกคนจะรักพระเจ้ารับใช้พระเจ้าตลอดไป I have faith and hope that my children will be serving God the rest of their lives. เพราะนั่นเป็นสิทธิพิเศษที่ได้รับใช้พระเจ้า Because that is a special privilege to be able to serve this God. ขอบคุณพระเจ้านะครับขอให้เราขอบคุณพระเจ้าทุกวันไม่ว่าอะไรเกิดขึ้น We shall thank God for every day, no matter what happens in our life. พระเจ้าใช้เอลียานะครับพระเจ้าให้อิทธิฤทธิ์มากมายเมื่อเอลียาออกมานะครับรับไปเผชิญกับเจสเบลซึ่งชินา God uses Elijah when he comes out of the cave. The Lord allowed him to be able to face the queen Jezebel. เอลียาเรียนบทเรียนนะครับที่จะเชื่อพึ่งพระเจ้านะครับเป็นตายแล้วแต่พระเจ้า Elijah learned his lesson that whether he was alive or he was dead, he will depend on God. จะตายอยู่ในถ้ำหรือไปถูกเจสเบลฆ่า He had to determine whether he wants to die in the cave or go out and face Jezebel and maybe killed by her. เราจะเลือกที่ไหนครับตายอยู่ในถ้ำหรือไปตายสู้กับเจสเบลเพื่อพระเจ้า What would you choose, to die in the cave or to die battling with the queen Jezebel? อะไรดีกว่า Which one is better? ทั้ง2 อันตายเหมือนกันนะ Both situations you shall face death. เราจะเจอปัญหาแน่นอนนะ We will come across problems in our life. แต่ชีวิตเราอยู่เพื่ออะไร But why do you live? What is it for? ชีวิตเรามีประโยชน์อะไรแค่ไหน How useful is your life? พระเจ้ามีจุดประสงค์สำหรับชีวิตของเราทุกคนนะครับ God had a purpose for each one of our life. อยู่ที่เราจะยอมให้พระเจ้าใช้ชีวิตของเราหรือเปล่า It depends on us whether we will allow the Lord to use our life or not. ถ้าเรายอมนะครับเราจะเห็นความยิ่งใหญ่พระเจ้าอีกมากเหลือเกินในชีวิตของเรา If we allow Him to use our life, you will see His mightiness in our lives อย่า many more. จำกัดพระเจ้านะครับว่าฉันทำไม่ได้เราไม่ได้พูดอย่างนั้นถ้าเราพูดอย่างนั้นหมายความว่าพระเจ้าทำไม่ได้ Do not limit this God and say, I cannot do it because it is God, not yourself. เราก็ต้องบอกว่าพระเจ้าทำไม่ได้ Some say, God cannot do it เพราะฉันไม่เชื่อ because I don't believe it. ให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าในชีวิตของเราจริง Allow this God to be God in our life. ๆแล้วเราจะเห็นความยิ่งใหญ่พระเจ้ามาก And you shall see His mightiness. แล้วเราจะเห็นพระเจ้าทำงานในชีวิตของเราอีกมากเราจะเป็นพระพรสำหรับคนอีกมากเหลือเกิน And you shall see a lot of miracles in your life and how He will use you. ในคืนนี้นะครับเราจะมาดูนะครับพระเจ้าใช้เราพระเจ้าอวยพรเราพระเจ้าปกป้องเราเพื่ออะไร
Today we shall examine, tonight we shall examine why and how the Lord uses and for what. แต่ในบ่ายนี้เราต้องการให้เราตั้งใจจดจ่อว่าพระเจ้าทำได้ทุกสิ่ง But this afternoon I want us to ponder and emphasize on this that the Lord can do all things. ขอเราฝันความฝันของเรายิ่งใหญ่นะครับเพื่อพระเจ้า May we have the great dreams for God. ผมไม่ทราบนะแต่เราก็มีความฝันอะไรบ้าง I do not know what kind of dreams each one of you have, แต่ขอให้มันยิ่งใหญ่ but I want this dream to be great เพื่อพระเจ้า for God. บางคนบอกอาจารย์ฉันมีฝันน้อย Some people say, Pastor, I had small dreams. ๆ ขอให้มีความฝันนะเพื่อพระเจ้านะครับยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ May we all have dreams for God. The greater the dream, the better it is. ทำไมเราไม่ต้องการทำสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้า Why don't you want to do great things for God? ในเมื่อพระเจ้าจะทำชีวิตของเราให้เป็นประโยชน์มากครับ When the Lord will work through us to benefit Him. เราต้องการนะครับ Do we want this? อยากจะทำบางสิ่งยิ่งใหญ่เพื่อพระเจ้าก่อนตาย Do you want to do certain great things for God before we อะ die? ไรก็ได้นะครับขอให้เราฝันบางสิ่งเพื่อพระเจ้า Whatever it is, it's okay, but just start dreaming for God. 30 วินาทีเริ่มคิดนะครับ 30 seconds, start thinking now. เพราะเดี๋ยวเราจะมาอธิษฐานกัน เราจะมาสัญญาต่อพระเจ้า Because after that, you're going to come out and pledge to God ว่าแต่นี้ต่อไปความฝันนี้ฉันจะทำจนวันตาย that from now on, this dream, I will pursue it until I die. เป็นไงครับสักกี่คนจะอธิษฐานกับพระเจ้าวันนี้ความฝันของเราเพื่อพระเจ้า How many people of you will tell God your dream? เอเมนเราออกมานะครับอธิษฐานด้วยกันก่อนเราจะจบ Amen. Come